itu ML ah. Oh, rank lo apa emang? Oh, kok GM? Ya, ayo dong, apa dong? Nggak bisa. Iya, emang lo apa? Ayo lah main ML. Baterai gue low parah, Bang. Nanti aja di rumah Bang Boy. Ya sama, Pin, lu juga udah langsung aja ke rumah Bang Boy yuk. Ah, lu ikut-ikut aja lu, kok. Emang di rumah Bang Boy boleh? Dia emang mana ngerti ML. Nah, dia kan hidup di zaman monopoli. Waktu itu aja dulu, Gi. Sono, coba. Bentar, gue lihat dulu. Wah, tuh ada tuh. Satu-satu aja dulu ntar, nggak enak. Ya udah satu-satu aja ya. Lik duluan, Lik. Jadi, Masak, masak sendiri. Makan, makan sendiri. Cuci baju sendiri. Tidurku sendiri. Cinta aku tak punya, kekasih pun tiada. Semuanya telah pergi, tak tahu kemana. Hidup serasa kaku, bagaikan angkasa ku meranalah. Pusing ah, macet. Bagus mobil-mobil gua tabrak-tabrakin. Alah, gua ngerebah dulu aja deh ah. Mumpung sepi nih rumah. Ngapain dulu deh. Gue main gitar dulu deh. Mumpung belum azan Isya. Ah, mana maghrib di jalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi ngapain, Bang? Gua satu lagu belum jadi, udah pada dateng lah. Lu dari mana lu? Dari belakang. Ngapain? Ah, Ngapain? biasa. Biasa yang cium tangan. Berarti diajarin lagu Iya. sama gurunya. Buka itu. Ya, ML dah, ML aja deh dah, ah, ML mulu deh ah, mainnya deh ah. Biasa, push rank, Bang. Kayaknya berhasil tuh, golokin dulu ya. Kelamaan sendiri. Udah pakai rame-rame langsung. Udah ya rame-rame daripada sendiri-sendiri kelamaan. Iya, lama. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Berapa? Assalamualaikum. Weh, culik. Udah login duluan aja lu. Mabar lah. Yo, ilah. Cepet banget aja. Langsung lah. Langsung lah, ayolah. Langsung aja tuh. Bang Ed dah yang punya rumah gua. Kenapa jadi si culik yang ditegor? Ya lah Bang Boy kagak ngapa-ngapa kali. Kagak ngapa-ngapa, pala lo keluar asap. Buat lu ah. Dan nih lihat gua main deh. Kagak lu. Gitu, skinnya banyak tuh. Lo kagura kagura, Naima. Kagura. Mana gua ngerti. Besok gua beliin pada monopoli deh lo, pada lo. Udah nggak zaman, Bang. Main monopoli mah. Sekarang mah zamannya MOBA, mabar. Masa iya masih main monopoli? Apa enaknya? Lu gitu kaca semua, lu pencet-pencet deh ah. Gitu, madi tipe deh pada deh ah. Lapuk lime permainannya pada. Ya. Ayo deh, ajan, ajan deh, ajan deh, ajan, ajan. Udah, main mulu lu pada. Udah ajan didiemin lagi dah. Tanggung, Bang. Ini dikit lagi juga kelar. Oh, sholat pada tunda-tunda lu. Sholat, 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 sholat. Mau kemana lu, Bang? Mau sholat. Sholat apaan, Bang? Sholatin lu, gua. Anak muda. Mau. Bodoh. Sholat jago juga kagak. Boleh lu salah dulu deh. Kita aja mati aja belum, masa disolatin? Iya. Emang aki-aki ada aja omongannya nih. Pada ngomong gua lagi lu ya. Busan ntar mulut lu deh, pada. Sekarang lah jangan kata sholat, pakai sarung aja belum khatam dia. Wudhu pakai baca buku panduan paling dia udah bawa tuh. Sholat buset. Sambar petir, gosong bareng-bareng lu. Sholat. Boy. Lu bukannya pada sholat, udah ajan juga. Ah, elah, bikin gua kesel lu pada. Lo tuh satu, lah tuh dia tuh pada jauh dari agama tuh sekolah makanya kagak ada yang jago, pada bodoh semuanya. Lu lihat aja tuh tangan pada kiting kayak aki-aki stroke. Ntar juga bentar lagi pada lewat dia nih ngabain ajan nih. Tapi imamnya seru gitu. Kalau nggak seru kita nyari yang seru. Kalau masjid sana enak kan seru. Waduhnya cakep-cakep. Nah, lu lagi sholat mau milih-milih imam, milih-milih masjid gimana? Mau nyari cewek lu sholat apa mau nyari cewek lu? Woi? Ini dah. Ustadz yang khatamin cuma Al-Fatihah doang. Udah, gua tunggu di masjid. Terus misi lu. Bang. Lu gua pulang sholat lu masih kayak begini lu, eh. Gua masukin pramuka pada lu. Ya bang, abis ini dah. Udah pulang lu nya. Duluan ya. Ya iya kan. Ya Ustaz, maaf Ustaz. Ustaz cuma apa Al-Fatihah. Assalamualaikum. Salam. Ya ahli kubur. Buset, masih pada main game aja. Di budak Yahudi mau aja jigong pada ya. Iya bang, ntar juga sholat. Sholat mulu nggak aus, udah pernah. Lu sholat aus, lu sholat sambil main tiple. Aus. Aus deh lu, aus deh lah. Oh, buset dah. Alif dulu. Aduh, pada sholat kagak, ngaji kagak. Ah, ini yang kayak begini pemerintah harusnya putus KJP nih. Ayo deh. Boleh dah. Ah, katakan puk. Ini yang enak tuh gua kerjain nih dia nih kan. Wah, lu udah pada ngopi belum lu? Udah bang, alhamdulillah. Bagus nih. Boleh tuh. Boleh nih. Boleh banget. Sadis. Udah, gua bikinin nih, bentar. Kena lu, gua jailin lu, gua beli di warteg aja deh ah. Gua beliin di warteg aja ya. Bentar. Bang. Buset, Starbucks. Belum bilang temulawak aja deh, gini lu. Ini bareng. Oh, gua kasih obat pencuci perutnya Rambo ya. Daripada keriting mutus lu. Nih, kopi nih. Mantap. Kopi dua. Udah balik sana balik. Kopi itu telah aku racun di anak muda. Kayak ada yang aneh nih rasa kopinya. Lu ngerasain nggak? Perut gua agak panas. Au nih gara-gara minum kopi itu jadi cemong muka gua. Lah itu mah kodrat Tuhan yok. Ini sih. Iya nih, diracunin nih kayaknya nih. Suwe banget. Lemes banget ini. Brengsek orang ini. Bener banget ini. Parah nih emang ini ah. Sumpah bener-bener ini. Aduh, simen kali di sini ya. Gila. Dari tadi tau enak ini. Mati jadi gua kayak gitu dah. Aduh, ah, gua kamar mandi ah. Ah, gua dulu. Udah parah banget. Aduh ah. Aduh. Ngapain kan lu? Gua dan yang main ML. Balmon nih. Apa sih namanya? Jilong, siapa tau dia nih dah. Kan batu pada nih. Moncor lo pada ye, pada moncor deh lo. Pada tinggalin sholat sih lo. Parah nih. Milik. 5 kali bohong. Kacau lu bang. Nih, gua harus kenalan deh masih Balmon nih, gua harus sama si Jilong nih, main temen SMP dia nih. Kopi dari mana? Oh, tau, balikin deh tau. Nah, sekarang kan dia udah pada moncor lo, bagus ucusnya nggak pada keluar. Udah pada pulang lo, pada sholat dulu, pada sholat. Cabut dulu bang ah. Iya deh, sana deh. Salam sama bapak lo. Assalamualaikum. Au. Salam. Sholat dulu dah. Ah, buset, pada ngomongin gua dia. Asu. Lu berani pada di belakang lu kayak orang sodomi.